Yn enw yw Glynog Davies, wy'n cynrychioli Cyngor Sir Gâr wy ar y cabinet a fi yw deilydd y portffolio addysg a'r Gymraeg. Yr hyn ni'n ceisio gwneud yn y Cyngor Sir yma yw sicrhau fod pob plentyn yn gwbl ddwyieithog erbyn gadael y cynradd. Mae hynny mor bwysig i bod nhw'n hyderus ddwyieithog, yn medru'r ddwy iaith fod y sgil yna gyda nhw, gwerthu'r syniad i rieni fod yna fanteision i fod yn ddwyieithog. Ni wedi trafod hyn, ni wedi cynllunio, ond mae'n bwysig fod yr holl gynlluniau a'r strategaeth yn cael ei gweithredu. Roi hyn ar waith yn hysgolion ni, helpu'r plant yma i fod yn ddwyieithog, symud ysgolion ar hyd y continwwm iaith, oherwydd yn y pen draw, wir i chi, mae yna fanteision mawr a chyfleoedd o fod yn ddwyieithog. Mae'n bwysig i'n pobl ifanc ni sylweddoli mae'r cyngor yma yw'r cyflogwr mwyaf yn yr ardal. Rhychwant eang iawn o swyddi. Beth mae'r sir yn wneud? I rai falle, ni'n casglu'r biniau, i ni'n rhoi tarmac ar yr hewlydd, i ni'n ailgylchu. Ond mae swyddi gwych ar gael yn y cyngor. Mae gyda ni gyfreithwyr, mae gyda ni gyfrifwyr, mae gyda ni syrfeiwyr. I ni'n derbyn pobl mewn fel prentished yn eu hyfforddi nhw'n hunain. I ni'n derbyn graddedigion, ond ble bynnag maen nhw'n dechrau, mae cyfle i ddringo'r ysgol. Ac mae yna gyflogau da, ac mae yna bensiwn. Mae eisiau'n pobl ifanc ni sylweddoli y cyfan mae Cyngor Sir yn ei wneud. Mae'n bwysig i'n pobl ifanc ni, chi nawr sydd yn yr ysgolion, i bwyso a mesur yn ofalus eich dyfodol. Dilyn y pynciau iawn, penderfynu ar ddiwedd y daith ysgol i ble i chi am fynd. Fydd rhai am ddilyn cwrs galwedigaethol, felly mae'n bwysig yn bod ni wedi cynnig hynny yn yr ysgolion. Mae eisiau seiri cod, mae eisiau trydanwyr, mae eisiau plwmwyr, ac mae eisiau rheini i gyd fan hyn yn Sir Gâr, ac mae'n le gwych i fyw ac i weithio. Bydd eraill am fynd i goleg i brifysgol. Mae tipyn o bwysau ar yn pobl ifanc ni heddi i ddewis y coleg iawn. Wi wrth y modd yn clywed pobl ifanc yn trafod i ba goleg. Beth yw y coleg o'i dewis nhw? Ble mae'r cwrs gorau ar ynghyfer i? Sdim byd o le i bod nhw'n ehangu gorwelion yn mynd bant am gyfnod yn dyfe, yn derbyn y cymwysterau gorau posib. Ond dewch nôl i Sir Gâr wedyn. Dyna yw'r neges. Mae'n syndod cymaint o bobl sy'n gallu gweithio o gartre heddi. Mae hwnna'n rhwydd iawn erbyn hyn, felly ystyriwch dod nôl i'r gorllewin, oherwydd mae'n le gwych. Mae'r Cyngor Sir yn gyflogwr gwych, rhychwant eang o gyfleoedd. Fe allwch chi ddod ato ni fel prentis, fe newn ni eich hyfforddi chi, ac fe allwch chi ddringo'r ysgol wedyn. Fe allwch chi ddod ato ni fel rhywun sydd wedi graddio. Mae'r swyddi sydd ar gael yma yn swyddi arbennig iawn. Maen nhw'n talu cyflogau da, ac mae yna gynllun pensiwn. Mae gyda ni gyfreithwyr yma. Mae gyda ni gyfrifwyr yma. Mae gyda ni syrfeiwyr yma. Beth bynnag i chi am wneud, wy'n siŵr fod rhywbeth y gallwch chi wneud o fewn y Cyngor Sir. Mae yn gyflogwr arbennig o dda. Mae medru'r Gymraeg yn bwysig i rai o'n gweithwyr ni. Meddylwch chi am ofalwyr mewn cartrefi. Mae'r hen bobl am siarad y Gymraeg. Felly mae'n bwysig fod y staff yn gallu siarad y Gymraeg. Ond os nad un nhw'n medru, mae yna gynlluniau gyda ni yn y sir i ddysgu'r Gymraeg i bobl, neu i loywi Cymraeg nhw, i hyrwyddo'r daith. Mae'r Gymraeg mor bwysig i ni fel Cyngor Sir. I ni wneud llawer o'n gwaith fel cabinet drwy gyfrwng y Gymraeg,
i ni'n siarad y Gymraeg yn gyson, ac mae'n bwysig fod yn pobl ifanc ni'n sylweddoli hyn. Mae'r Gymraeg yn werthfawr i ni am ei defnyddio hi, i ni am ei hyrwyddo hi.